Eh, buset, nyelonong aja lu. Muka lu kusut bener, ngapa? Aing mah teu aya duit, Bang. Kagak ada duit? Iya. Lu mau duit? Mau, Bang, mau, Bang. Cariin orang buat ngontrak di rumah gua. Bener, Bang. Iya, tak kupain. Oke, Bang, siap, Oke, Bang. oke, beres. Giliran duit dokoh banget lu. Bang, ini ada kontrakan kosong nggak? Ada teh, ada teh. Mau saya anterin? Ayo, ayo teh, ayo teh. Sini teh. Oh, di sini. Iya. Isi, Bang, isi, Bang. Apa sih? Ini ada teteh mau nyari kontrakan. Oh, ada mau ngontrak? Iya, dicolot. Ini udah ditamain. Ya, lantar lu sekalian gua tali kamain. Suruh. Iya. Kebetulan di sini fasilitas komplit. Apa aja? Cuman kagak ada kolam renangnya doang. Ya kok nggak ada, Bang? Adanya sumur, no? Ya, saya kan hobi berenang. Berenangnya sumur, sama-sama air isinya. Ya, udah deh. Saya tempatin hari ini. Nanti saya transfer ya. Ya udah ya, masuk aja dah. Eh, lu ngapain masih sini? Lah komisi Sono, nyapu, Neng. Iya, Bang. Iya dah. Gue elah ngepel, Neng. Iya, Bang. Abang ngapain di mari? Ya elah namanya cewek cakep, Bang. Udah sering-sering dilongok. Bang, Bang, Apa sih? Anaknya nangis itu. Ih, lepet amat lagi lu. Jadi abang punya anak? Ya elah, baru 5. Banyak banget, Bang. Sono, sono lu. Sono. Komisi belum, Bang. Sono.